Кызьы тынад нимыд? Мынам нимы Вера. Туж умой. Ударенизэ шонер пуктӥськомы. Вера. Вера Ельцова Глазкарысь дышетӥсьёсты дасянъя институтысь валтӥсь бухгалтер. Удмурт кылэз дышетонъя курсъёсы нырысьсэ вуиз. Анай-атаез но удмуртъёс. Капчи ӧвӧл, шуэ нылкышно. Тужгес но ӟ, ӵ букваосты вераны. Но тунсыко, кузпалыз удмурт бере, гуртаз но Вера Ельцова удмурт кылын вераськыны тырше. Быдэс семьяен ӵош дышетӥсьлэсь гуртэ сётэм ужзэс лэсьто. Пиезлэн но удмурт кылэз дышетыны мылкыдыз ӝутскиз. Многие знакомые мне задавались вопросом, почему не английский язык, почему удмуртский язык. Я всегда отвечаю, что англичан-то у нас здесь немного, в Глазове. Всё-таки надо поддерживать нашу культуру и разговаривать на удмуртском языке. Муж меня поддерживает, сын уже знает некоторые слова и тоже повторяет, и состраивает предложения. То есть вот интерес уже появляется и у членов семьи к этому. Кыӵе буёл трос сӥзьыл? Глазкарын удмурт кылэз дышетонъя курсъёсы 10-лэсь трос адями ветлэ. Тужгес но бадӟымезлы 60 арес, нош покчиеслы 10 арес. Занятиос куарусён толэзе кутскизы. Мылкыд карисьёс пӧлын кин ке воксё уг вераськы удмурт кылын, соослы нимысьтыз заданиос, нош кин ке удмурт кылэз тодэ но вераськыны шугъяське, соосын но дышетӥсь нимысьтыз ужа. Ирина Ворончихина тямыс классозь удмурт кылэз дышетӥз, нош 30 аръёс пала ини со воксё уг вераськы анай кылын. Курсъёсы нырысетӥ арзэ уг пыриськы ни, чебер но выльыт вераськеме потэ, шуэ нылкышно. Мынам вань пие, со вераське ӟуч кылын. Туж жаль, мон сое ӧй дышеты удмурт кылын вераськыны, но малпасько, внукъёсме дышето вераськыны удмурт кылын. Кылэз дышетыны мылкыд карисьёс тросгес гожтӥсько ке но, кӧня ке занятиос ортчем бере куд-огез палэнске. Но одӥг-кык урок бере удмурт кылын вераськыны уд дышы, шуэ дышетӥсьсы но. Нырысь ик ас бордад но ужано. Курсъёсы пыриськись дышетскисьёс бадӟым азинсконъёс возьмато ини. Мылкыдзы ужасьёслэн вань удмурт концертъёсы ветлыны, вераськыны удмурт кылын, собере тани татын но, институтын, тросгес кылоно луэ ини удмурт кылэз но, собере удмурт кылэз ведь ми ум дышетӥське грамматика, теория шуыса, одно ик культуразэ, традицизэ удмуртъёслэсь, мон сямен, со пайдаё. Оскон вань, та курсъёс таӵе ик задор вамышен азьланьтӥськозы. Отчы ветлӥсьёс огкылысь пусъё: анай кылэз тодытэк, мукетъёссэ гажаны уд дышы. Озьыен, удмурт кыл азинскоз, таӵе кылэз гажасьёслы луыса, удмурт кыл уз быры. Вероника Ваулина, Любовь Волкова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.